re ha o phudusitswe se ka matha di-night clubong ska nwella coke ba reng seke wa a ke ba di beya jwalo a ke nentse ke nwella coke maro ba reng a nentse ke iketsa lebaka le hore re reng se ka etsetsa dintho tseno mono go bona le ya tseba takatso ya hao ho wena ka bona hona le takatso le ha o sa itsebe e sentse le teng ka hare ka bona ya go lakatsa ho thekesela. So dintho tseo o imatahanyang le tsona mamela re o tlosa ho tsona hobane di tlo nkela bodimo le ha kana go go di bonahala e ka dintle ha o tenne miniskete o tshwanetse o shebala hantle kana go go ba o isi ba bua mantsoro ba rena monna o na ntse shebileng ha tla utlwang khalla o na ntse shebileng yena he ke itinetse nna o kana go bo me ba utlwa batho ba ga no tloela bana ba gona ba itinele le ntse le ba shebile no problem ha ba itinele ha e felle mona hona le mo e yang teng. Amen. O tla hana wa pele a sa morateng a hana wa bobedi a sa morateng o tla kopana la moratang Satan o se le hampe ene yeno e tla ha fihla ho yena a ke go bone motho ha tinne jwalo ha ntse a fega mona tsa ha botlana no banana ba hana batho ba sa ba rateng ma ha o ka fihla mo ratang o tlo re o no ntona no matla o strong go bana ba bangwe tsa ba hana mona go bana a sa ba rata o sena ntho tsa di ratang go bona mme Satan o a tseba na o ratang o ya o beta o tla bo ebe for shuna monna tsa tsile ntle pepe la hao bona ha o sheba re hello baby o kwe pelo ena ha e ka e kentswe ka hara. Amen. No one tse khoma etsa tjena hlathi ba re le dikisa tsene o dietse ba bangata banna ke bane ba wele bona o sa ba rate ba wetse mo ba wetseng teng ona le a tla wela hodima hao ha ke ta o wala hodima hao motho mo bana ba mmotsa di TikTok mbona ba re ho yena e mo o tla bona mo go tswa ka jalo go bane go betse le boyfriend ya ka la ga tshwara ke boroko hona le nako ba tla tshwara ke boroko a ke ta o tshwara ke boroko ha boroko bo hlaphuwa a ba ile ka fortune ba ka go matla mona ba o sietse AIDS a o sietse ngwana a di see modimo o tla di patala dinako tseno tse o no wena ha wa tinela batho o itinetse ba ke ba gawane le wena mamela ha o iphinele bophelo bona hela re a phelelanang re a thusana go ya ha bodimo ha re tina hantle so bana re gadile re thusane go ya ha bodimo o ka nana na go bana ke gadile ebe nna o bana o sambatle ba utlwetsa go gannetse go bana o sambatle o tla go bana ba o tana go ba gata pele le tla tshwara ke boroko ena le keta mo le tla hlaphoelwa so le hobi. Amen. Re tloela go nwella bareng ho tshakela metswalle ya hao ya bare a ne ke blommele ba fethu bare re tloela go etsa ntho tseno bane re a tseba e felle mono ho sane mopako ono tso ne ke lo mopakela bareng o dutse o blomme mokhukhung mona mo ntse ba kuta teng ba nwa se ba tsuba zolo o blommele bona go a ke ba fethu ba motsing ntse ke ba pakela mamela ba ntse ba pakela wena ka zolo tsena tsa matekwane tse ba pakela wena hona le mohladi tla kena ka hlonka mona ha di keta o kena ka monana ba ratwa ba ka rega le bale ya dintho tse kotsi ho bane ke peu ntho eo ntse jaleya ka pelong ntse jaleya o nana o stronga jeno nna ke strong hampe bebiriri ge ba tlodi ka Kreste monna sebe ha se ba le ka dipuo ho rika banda no se ba loya ka maoto o botse Josefa na ba le ka maoto le ho be mosadi wa Potifa ga motshwere ga jase a sia jase a baleng. Amen. Ene bohloko ba sebe jago ba hore se tlisa lefu tsona pele Jehova modimo a etsetsa Adama le mosadi wa hae dikobo tsa matlalo. Yaba Jehova o etsetsa Adama le mosadi wa hae eng dikobo tsa matlalo mme a ba apesa tsona mamela sebe se phekolwa ke modimo fela lefatshe
se ha o entse sebe o ya ho Modimo ke yena ya tla o kwaela bofela ba hao ha o ikwaele ka ntho tsa bophelo bona ha o etselletse yenwa ha o blame yane ha o etseng no o ya pela Modimo ha Modimo a fihla ya pele Modimo a ba kwaela ya ba wa ba botsa o dientse ba tla mo confessa hore o tlo kwaelwe o khutlela dikamonong tse mofutu le Modimo ha o so wetse sebeng ba ratwa ba ka monna wa tsebuka Johanne o bua mantsana hore ba ratwa ba ka ke le ngolletse ditaba tseo le tle le skeletsa sebe empa ha le se le entse le sebe le ke le tsebe hore tshwarelo ya fumaneha ho Jesu ha o tlo shaka ga sebe sena mamela le abane ba se ba itse o moetsa dibe o fedile ka wena e re ke le ho wena tshwarelo iteng dibe di a tshwarelwa dikamano di a restore le Modimo di ne se di senyehile ba re o e lahlile nthwane o sa phela ka mokgwa a ratang ka teng mamela Modimo ke Modimo wa tshwarelo wa tshwarela Modimo wa rona wa tshwarela se ba dumela mashano a Satana hore o so le mobe yes ka nna ba o lekile ho ikwaela wa leka ho etsang mamela ke nako ya hore o bone Modimo ke lekile ho ikwaela mara ke hloleile ke hloka ho kwaelwa ke wena now Modimo ha ba kwaela number 1 ho ke aba kwaela ka letlalo pele o fumana letlalo la phoofolo o tlabe o bolaya phoofolo madi a selowe that's why Jesu a ile a shwa thariswa sefapano madi a hae a thara tsholowa ha tsholowa na tsholwela nna le wena hore ka maqeba le batetetso ha re kwaele re pholose amen Modimo a etsa madi twela magasiana difate a twele ithaisa o tsotse o le mobe ba lo re Modimo ke mobe ke o sitetswe ke sitetswe le hodimo le batho ke hloka mohau wa hao madi a ha ya ready o hlatswa a o hlakodisisa o be motla o loke hape mamela Modimo wa tshwarela Modimo wa tshwarela khale kwana o nna le tebana tsena ga di phetwe nna ke pheta ka mehlaela bebele le o ka ba wa ka ba khotsa supileng ya lokile o tla yema ha go no khobana ka di mona bentse re o mo etsa dibe ya feta mma he mona re ntse re emetsana ka mohau wa Modimo o ka bolokang batho bohle hosane ha ke kgesemela kewa ba eme bebele ba tshwara ka nkera ba mphamisa re materia pele ha o etse sebeng ha o ne le Satane a ka go kwaela mbemma ke mmate ya Satane nna ha ke campaign le train ya Satane re ha motho a wile sebebe ke ngwana Satane ntse a rata Satane no ke ngwana Modimo ntse a rata Modimo o mpile awa ha sa wile ngwaneso phahama ha re tsamaye wa kwaelwa madinga Jesu aka o kwaela Modimo madinga aka o kwaela ha re delle batho ba Satane ha re campaign le Satane re della batho Modimo amen o hona lona bohle ba kgathetse ba imetswe hona le tsa bophelo tse imelang amen ke se ba ruti ba ba ile ba palla ka pela rona ba re ntate ke ne se ke fumana ke tlabe o kena ba re ke re be ke thole stress tsa bophelo bona di teng mamela di a imela ke batho ba hloka batho ba bang ho ba jara that's why bibele re le skela le sa ho kopana ha mmoho bere ke tsaka no go batho ba isebedisa hampe o di skela ngala di putheo which di putheo tsa ba bara ka sekgowa ba o tsebo ba ho ke le skela le sa ho kopana ha mmoho ya gona le kopana la ka ya setaba ha fela le kopane Modimo mo ba bedi ba ga go ba kopane ka lebitso la ka ke teng ra bona so bolellana ni sitso tsa lona le rapellane ntle le fone ha go go ba ka go ngadi lo so kopana le bane ha e bane ba bedi ba gago le kopane ka lebitso la morena kopanang le bolellana ni sitso tsa lona le rapellane le fone re batlang ke pholo e fumane ya madinga Jesu
Re batla pholo e fumaneha mading a Jesu. Amen. Seng ya rona o kopana le bo mang, mare pholo. Amen. Amen. Lebaka la ho re kopana re se ke ra lesa ho kopana ha mmoho. Ko ba nyane le go ya wela lefatsheng mona. Ha o etse o le mo Satane o tlo o ketola a o qete mare ha o ka wela ka ga gona re tlo o bona. Re tlo o landa ka lerato re re ngwaneso. Ha o so etsela Satane o tiritile. Mare re nkile mampara a le hodimo. Dula mona o pitikele mona o pitikisetse hodima lempara. Ebe re o jara ka lempara. Re re Modimo le yena ena ke setlolo sa Abrahama. O hloka bohau wa hao. Amen. Hloka mohau wa hao. Now Modimo o araba dithapelo. O hlohonolofatsa batho ba le dikamono tse mofuthuleng. Now sera se tlisa meleko eo wa wanyang le Modimo. Ko re thapelo ya hao se ke ya araba. Hantle o mona ka thapelo sa hao.